Tujuan Tuhan dalam kehidupan kita. Haruslah kita tahu apa tujuan kita berada di gereja. Apa tujuan kita melayani Tuhan. Amin. Semua ini adalah haruslah kita dapat hari ini dalam kehidupan kita. Karena apabila kita keluar daripada gereja, inilah cabaran, inilah masanya kita diuji. Dan kita akan menjadi pemenang apabila kita tahu semua ini. Amin. Oleh ini, hari ini firman Tuhan sangat penting juga bagi kita. Nah, seperti yang Brother Adlan mengatakan, ya seperti makanan. Ya, kalau kita ingin berkembang besar, macam sumo, apa harus kita buat? Makan apa? Makanan duniawi lah, makan gula, makan karbohidrat banyak-banyak. Saya pernah tengok rencana apa tu di Japan, ya, orang sumo. Bukan hanya mereka kuat belajar, menolak satu sama lain, tapi mereka kuat makan. Dalam satu hari mereka terpaksa, dipaksa. Siapa di sini dipaksa makan? Oh iya, tidak kan? Tapi mereka dipaksa makan. 12.000 kalori satu hari. Cukup banyak. Kalau kita orang biasa, kita perlu 2.000 kalori saja untuk membina badan, ya, yang sehat. Tapi orang sumo 12.000, banyak. Siapa mau jadi orang sumo? Makanlah kuat sikit. Supaya badannya kembang, besar, kuat. Tapi kita bukan orang sumo, kan? Kita orang rohani, kita perlu makan firman Tuhan. Amin. Hari ini firman Tuhan sangat penting bagi kita. Setiap orang kita. Karena firman Tuhan membina kan kita. Amin. Hari ini saya akan menyampaikan firman Tuhan tentang kalibrasi visi kita. Amin. Ada slide kah? Kita dalam siri ini sangat penting bagi kita. Kerana selepas pandemik, 1 tahun dah lalu, masih ada COVID lagi kan? Tapi apa yang selalu kita inginkan? Satu kalibrasi, ya. Apa itu kalibrasi? Apa tu, Brother Charles, lebih tepat untuk bahasa Malaysia. Menselaraskan ya kehidupan kita kembali kepada tujuan Tuhan. Amin. Ada 3 benda yang kita pelajari dalam seri ini kalibrasi. Satu adalah tentang pandangan kita. Minggu yang lepas Brother Charles mengajar kita tentang pandangan kita. Kalibrasi kembali pandangan kita tentang siapa Yesus. Dia bukan hanya manusia di dunia ini yang telah disalib, tapi dia juga pengajar, ya, seorang guru, rabai. Tapi yang penting dia Mesias bagi kita semua. Amin. Kalibrasi kembali keselaraskan pandangan kita. Kedua adalah kalibrasikan visi kita. Hari ini kita dengar kalibrasikan visi kita. Dan minggu hadapan kita akan dengar kalibrasikan nilai kita daripada Pastor Dennis. Ya, dia akan datang sini dan berkhotbah dengan kita. So untuk hari ini kalibrasikan visi kita. Kalau kita memandu kereta, siapa sini memandu kereta? Ada yang beli kereta baru? Amin. Kalau kita lihat hujan datang, kita on the wiper. Pandangan baru kan kereta? Nampak jelas. Kalau kereta 10 tahun, on the wiper, ada bunyi. Bukan itu saja, blur vision. Kereta saya lah. Ya, on tu, kalau malam habislah. Malam tu, apa yang kita perlu kalau wiper begitu? Tukarlah kan, tukar. Ini juga pandangan kita harus tukar hari ini. Amin. Tentang visi tiba kita oleh Tuhan. Amin. Kita akan lihat Matius 16, 18 sampai 19. Mari kita bersama-sama berdiri dan kita akan baca bersama-sama. Okey kah? Semua dapat lihat? Nah, kita akan baca. Saya akan baca 18, kamu baca 19. Okey? 1, 2, 3. Dan aku pun berkata kepadamu, engkau adalah Petrus. Dan di atas batu karang ini, aku akan mendirikan jemaatku dan alam maut tidak akan menguasainya. Amin. Terusnya.
Amin. Mari kita berdoa. Haleluya. Tuhan, pakailah firman-Mu untuk mengubah pandangan kita terhadap kamu dan terhadap visi kamu. Gunalah masa ini untuk menerap kepada kehidupan kami supaya firman-Mu akan berakar dan mendalam di dalam kehidupan kami. Dalam nama Yesus kami serahkan hari ini ke dalam tangan-Mu. Pakailah hamba-Mu untuk menyampaikan firman Tuhan supaya dia akan menjadi efektif dalam hidup kita. Dalam nama Yesus kami katakan amin. Silakan duduk. Amin. Hari ini ya, ada slide nih. Kalau kita beli gelang ya, gelang plastik kepada anak-anak, kit dalam PKC, Hop PKC kan? Cikgu-cikgu PKC ada sini, ada lah. Cikgu Hop Kids ada sini. Bayangkan cikgu Hop Kids ambil gelang tu bagi kanak-kanak dan satu biji belian ya, yang benar tu bukan cepelang punya belian, benar punya, kecil sedikit saja, batu belian. Tanyalah anak-anak, budak-budak kita di Hop Kids. Mana yang kamu pilih? Mana yang kamu pilih? Kiri atau kanan? Kiri. Kanan. Bukan, kamu bukan budak. Kamu tahu nilainya kan? Tentunya, I'm sure budak kamu, kecuali brother Dr. Dren sama Stephanie punya anak, kecuali mereka punya anak, semua akan pilih gelang kan? Oh, berwarna-warni. Wah, permainan tu toy, bagus. Tapi belian mereka tidak tahu apa nilainya kan? Sebenarnya kehidupan kita begitu kalau kita pandangkan. Banyak orang di dunia ini memilih gelang. Maksudnya benda-benda duniawi. Tapi kalau saya tanya kamu hari ini, wah, mana yang kamu mau? Sini semua, saya mau belian, saya mau ini, pemata ni, ya beralih. Satu biji pun cukup. Kecil pun apa, saya mau. Kenapa? Karena kita tahu nilai itu kan? Betul. Itulah yang penting bagi kita hari ini. Ya, tapi banyak orang hidup di dunia ini tidak tahu nilai. Kenapa? Karena mereka tidak tahu tentang apa tujuan Tuhan kepada kita dalam hidup kita. Sebenarnya kalau kita tahu tujuan Tuhan, senang saja. Kita akan tahu nilai-nilai benda rohani. Nilai di dunia ini adalah benda-benda yang dapat lihat, fana. Ya, kalau kita makan, keluar. Fana kan? Kalau kita beli rumah, kalau mati, takkan kita masuk dalam rumah kita. Dalam box juga. Kan? Semua fana. Tapi kalau kita tahu tujuan Tuhan, kita akan tentu pergi mencari apa yang bernilai dalam kehidupan kita. Dan Tuhan tahu, nilai itu bukan benda yang fana, tapi benda yang rohani. Benda yang akan lebih mengutamakan Tuhan. Apa yang kita akan cari. Itulah yang akan menentukan kehidupan kita. Dan hari ini saya ingin menyampaikan visi bagi kita tentang apakah tujuan Tuhan untuk kita. Mari kita lihat slide yang seterusnya. Visi adalah tujuan kita melangkah ke arah tuju tertentu, ya. Hala tuju, betul? Kalau kita pakai bus ini, ya, driver tu pandai bawa kita ke tempat-tempat yang kita inginkan. Siapa sini pernah pakai bus? Bus. Ya, bus atau bus. Orang Indonesia, bus. Bis. Bis lagi. Siapa pernah? Ada banyak pakai bus ya. Kalau kita naiki bus, tentu kita tahu tujuan yang hala tujuan yang kita inginkan ya. Tapi hari ini bus di hidrogen kita sangat bagus. Dia akan berpusing-pusing pusing-pusing saja ya. Mana-mana kita pergi tak apa, masuk saja ke bus. Ada satu hari bus driver itu tanya orang tu, dah lama dia di bus tu, tak turun-turun, masih pusing. 2-3 kali masih berada sana. Dia pun tanya orang tu, kenapa kamu, mana kamu membuat pergi? Adakah tujuh hala itu salah? Orang tu pun tanya, jawab pada bus, sebenarnya saya tidak ada tujuh haluan saya. Saya tidak tahu kenapa ke mana saya nak pergi. Oleh itu saya duduk di bus, tunggu saja sampai saya tahu saya mau pergi.
Amin. Kan itu sia-siakan waktu saja. Betul? Sia-siakan masa saja. Kalau kita tidak mempunyai visi begitu, kita naikkan ke bus dan tunggu sajalah. Tunggu sampai apa? Durian runtuh. Adakah durian runtuh ke dalam bus? Tidak. Ya, kecuali kita berdoa lah, orang bawa durian, ke bus kan. Tapi inilah yang kita katakan. Oke, next slide. Ada seorang ya yang bernama Helen Keller. Dia adalah perempuan yang tidak dapat melihat. Tapi dia adalah seorang perempuan yang hebat kerana dia adalah yang pertama di Amerika mendapat ijazah. Bayangkan, seorang buta dapat ijazah. Inilah orang yang hebat. Helen Keller. Dia selepas dia dapat ijazah menjadi orang yang mentelajui charity work untuk orang yang tidak dapat melihat. Dia mengatakan ini, the only thing worse than being blind is having sight but no vision. Walaupun kita lihat, adalah lebih teruk kalau kita tidak mempunyai visi dalam kehidupan kita. Amin. Walaupun kita dapat lihat, apa gunanya kalau kita tidak ada visi? Harap saya berdoa, message ini akan masuk ke dalam kehidupan kita. Tentunya ada visi Tuhan untuk kita. Amin. Kehidupan kita bukan hanya hidup, bernafas, makan, tidur, bangun pagi, berus gigi, pergi sekolah, kerja, berkahwin, apa lagi? Full stop. Mati. Tidak. Tentunya ada lebih daripada itu. Amin. Oleh itu sangatlah penting bagi kita hari ini untuk datang ke gereja dan mengetahui tujuan Tuhan. Oke, next slide. Sebenarnya Tuhan ada visi untuk kita. Inilah visi Tuhan. Visi Yesus adalah untuk kita menjadi jemaat yang apa? Bersama-sama kita katakan berkekalan. Amin. Jemaat yang berkekalan selama-lamanya. Kalau kita ada satu tali yang panjang. Tali. Bayangkan hidup kita. Berapa tahun di dunia ini? 70? 80? Paling-paling 80. Selebihnya sengsara. Betul? Kena oksigen. Bapak saya 86. Kesian saya nampak dia. Tengok dia. Bukan mata dia kabur, tapi dia masih boleh dengar lah. Tengok TV, tidur, berdoa. Ada. Saya sangat bersyukur pada bapak saya, selalu berdoa untuk saya. Tiap pagi pukul 6 dia on television berdoa. Malam dia berdoa. Bagus sekali. Ya. Dan sebagai manusia, kalau kita punya tali yang panjang, hidup kita hanya 2 cm saja daripada tali itu. Diukur. Selebihnya apa? Kemana tuh? Berkekalan. Amin. Berkekalan. Adakah kita melihat 70-80 tahun itu sangat penting bagi kita di dunia ini? Kita terlupa apa yang Tuhan inginkan kita. Selama-lamanya bersama dengan dia. Amin. Oleh itu Yesus mengatakan, alam maut itu tidak akan menguasainya. Menguasai apa? Gerejanya. Siapa gereja? Siapa gereja di sini? Kamu gereja, amin. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan, kamulah gereja Tuhan. Tak ada dinding, tak ada tembok. Tapi Tuhan, jemaat Tuhan adalah gereja Tuhan, amin. Itulah yang kita katakan. Gereja Tuhan, siapa yang benar-benar bersama Tuhan akan berkekalan. Alam maut tidak akan menguasainya. Kalau kita mati, kita akan hidup kembali. Dalam nama Yesus, amin. Ini yang dikatakan, diberi tahu oleh kita, oleh Tuhan. Oleh itu Yesus datang untuk menunjuk bahwa apabila dia disalib, dia dikuburkan. Tapi badannya akan dikembalikan. Kamu tahu, kalau kita mati, saya akan kembali ya. Saya akan kembali kepada 30 tahun. Tahu, handsome ya, kurusnya. Jangan risau hari ini. Saudara-saudari, kalau kita tengok orang rambut putih. Jangan risau berkekalan, Yesus akan memberi kamu tubuh.
Seperti 30 tahun yang dahulu. Oh, ada yang banyak. Apa dulu saya nampak bagaimana rupa saya 30 tahun yang lalu. Ambil handphone. Ambil handphone ya. Malam ini tengok. Serupa apa aku. 30 tahun yang lalu. Amin. Handsome. Kuat. Oleh itu apabila Yesus mati. Amin. Dia dibangkitkan. Masanya dibangkit 33 tahun. Amin. Itu tubuh yang Tuhan akan bagi kamu. Kerana tubuh pada masa itu. Palinglah kamu seorang yang kuat ya. Bertenaga dan sebagainya. Inilah Tuhan ingin jadikan ke dalam kehidupan kamu. Kita semua. Berkekalan. Katakan kepada orang di sebelah kiri. Katakan. Kamu akan berkekalan. Amin. Jangan risau. So apa yang tentang visi Tuhan ya? Poin yang pertama. Poin yang pertama. Kita dipersiapkan untuk menjadi warga syurgawi. Amin. Kalau kita di berkekalan, kan kita akan masuk ke mana? Syurga. Syurgawi. Hari ini kita disiapkan menjadi warga syurgawi. Minggu yang hari Rabu ya, saya pergi ke IPS bersama dengan Brother Charles, Jelui dan tim-tim Mina dan juga Bita untuk mendorong. Ada yang sini dari IPS, boleh tunjukkan tangan. Woo. Mereka ada di sini hari ini. Kami pergi sana untuk mendorong untuk kerana mereka akan menghadapi ujian, exam ya, exam yang akan datang. Ujian itu sebenarnya ada apa? Kalau kita pikir, ujian itu sebenarnya untuk kita menguji apa yang kita telah pelajari kan? Pensyariah itu telah berusaha mengajar kamu selama 2 tahun, 1 tahun supaya kamu diuji dan kamu dapat dipuji oleh pensyariah. Kerana apabila kamu dapat ujian yang melalui keputusan itu, pensyariah akan mengatakan, saya hebat. Bukan kamu hebat. Saya hebat kerana saya pandai mengajar kamu sampai lulus. Betul? Kalau kamu yang dapat keputusan yang tak baik, pensyariah cakap, kamu tidak hebat. Saya yang kena dipunish. Itulah. Tapi sebenarnya ujian itu di dunia ini ya adalah ujian untuk kita ke syurga. Jangan putus asa kalau kita dapat keputusan yang tidak baik. Saya mengatakan kepada IPS di dunia ini Jack Ma siapa tahu Jack Ma? Pengusaha Alibaba. Yang orang terkaya. Dia pernah selepas keluar daripada pengajian apply kepada KFC. Siapa sini pernah apply KFC ya? Dia buat application untuk KFC mendapat kerja. Daripada 23 orang yang melakukan aplikasi, 22 diterima. 1 saja ditolak. Siapa yang ditolak? Jack Ma ditolak. Kenapa? Kerana mereka beri alasan. Kamu ni muka macam apa? Tidak boleh. Kalau senyum pun tidak orang-orang makan KFC. Dia ditolak. Dia rasa kecewakah? Tidak. Dia berusaha. Terus berusaha. Sampai menjadi orang yang kenama di sini. Di dunia ini. Ya, kalau kita gagal hari ini, jangan takut. Takut pada masa kita mati saja. Apa yang kita lakukan di dunia ini, kalau kita gagal melakukan, disediakan untuk syurgawi. Itulah yang lebih ditakuti. Amin. Oleh itu, kita mesti tahu visi Tuhan untuk kita masuk ke dalam syurgawi berkekalan. Dan hari ini kita harus bersediakan kita. Amin. Untuk masuk ke syurga. Amin. Kalau nama Kristian ini sangat sedap didengar. Betul? Next slide. Oke, ini yang dikatakan. Matius 16:18. Aku akan mendirikan jemaatku. Kamu akan disiap di dunia ini oleh siapa? Yesus sendiri. Dia akan menyiapkan kamu. Nanti kita bicara. Saya ada satu, kalau kita dengar nama Kristian ini sangat sedap. Jangan memang pakai nama Kristian ini hanya untuk menjenamakan kita sahaja.
Tapi kelakuan itu sangat-sangat penting bagi kita. Amin. Kalau bandingkan kalau kita pergi restoran. Saya dengar baru-baru ini. Seorang pegobah daripada Indonesia ke Sarawak sini, Kuching. Dia pergi restoran dan kawan-kawannya pun kita mengatakan, dia tanya, ada jus apa minuman yang paling best di Kuching ya? Ada minuman Bandung, kita tahu lah kan. Mereka pun buat kacau sama dia. Ada satu minuman yang paling kamu harus minum. Di Kuching semua orang minum. Namanya Sky Juice. Sky Juice. Oh, orang Indonesia tak benar. Oh, Sky Juice nih. Namanya sedap, Sky Juice. Mewah-mewah. Mereka katakan, apabila mereka bawa minuman ini, kamu minum, kamu harus tutup mata minum. Kamu akan rasa suatu yang unik. Hanya di Kuching saja kamu dapat rasa. Bayangkan apa rasa kamu mau, dia akan terjadi. Dan tutup mata. Oke. Terus orang bawa itu, dia tutup mata. Minum. Wih, rasa apa nih? Rasa apa nih? Tak ada rasa. Dia ingat apa? Sky Juice nama baik. Tapi, air kosong. Orang kata, air kosong. Jangan jadi serupa orang Kristen. Nama harus harum. Orang Kristen tapi air kosong. Firman Tuhan kosong. Tak tahu apa yang kita mau di dunia ini. Kalau kita bicara dengan orang, mereka pun heran. Adakah kamu orang Kristen? Kenapa kata begitu? Betul? Jangan. Itulah Tuhan ingin katakan kepada kita. Jangan saja cuma ada nama Kristen. Tapi kita harus melakukan pelayanan di dunia ini. Supaya kita disediakan oleh Tuhan. Amin. Apa yang kita harus lakukan? Ada, next slide. Ini ya 3 benda ya. Satu adalah beriman pada Yesus. Amin. Last week kita telah dengar tentang pandangan kita terhadap siapa Yesus. Iman kepada Yesus itu sangat penting. Karena Yesus memberikan kamu pasport ke mana? Ke syurga. Siapa di? Ada pasport ke negara-negara lain. Pasport Malaysia itu berharga tahu. Sangat berharga. Ranking ketiga dalam dunia ini. Kalau kita pergi Iran, kita mau pergi. Boleh masuk. Kecuali Israel saja. Pasport itu penting untuk kita langkah. Siapa beri kita pasport? Yesus. Adakah kita beriman pada Yesus? Apabila kita beriman pada Yesus, kita tahu siapa Yesus sebenarnya. Dia bukan hanya guru, dia bukan hanya seorang yang pandai membuat mukjizat. Bukan hanya nabi. Oleh itu, kalau Yesus pernah di bab 16, Yesus tanya, siapa mereka mengatakan anak Tuhan? Ada yang mengatakan anak Tuhan adalah Yohanes, Elijah, nabi-nabi. Tapi apa yang kamu katakan tentang saya, kata Yesus? Kamu adalah Mesias. Kamu tahu apa Mesias? Penyelamat. Bukan hanya penyelamat dalam politik. Penyelamat jiwa bagi kita semua. Amin. Kalau di dunia ini, kita perlu penyelamat untuk masuk ke syurga. Kerana kalau kita berada di dunia ini, apa yang kita buat itu tidak ditentu oleh syurga. Kerana syurga mempunyai peraturan yang berlainan. Amin. So itu kita haruslah beriman kepada Yesus. Kalau kita pergi ke syurga, kita mesti menunjuk ada pasport. Stop Jesus. Approve. Dihalalkan Yesus. Amin. Dihalalkan. Bukan dihalal. Halalkan oleh Yesus. Amin. Karena Yesus menyiapkan menyiapkan syurga untuk apa? Untuk kita. Yesus pergi naik ke syurga untuk menyiapkan syurga untuk kita. Oleh itu Yesus mengatakan, di rumah Bapa saya sangat besar, banyak pintu, bilik-bilik semua ada. Siapa akan tinggal di pintu-pintu, di bilik-bilik di syurga? Kamu yang akan pergi sana. Oleh itu Yesus secara satu gambaran memberikan kepada murid-muridnya. Saya ingin menyiapkan syurga untuk kamu. Hari ini, Yesus di syurga menyiapkan tempat-tempat untuk kita.
Dan Roh Kudus menyiapkan kita untuk surga. Ada amin di sini? Kita harus mempunyai Roh Kudus. Visa kita. Kalau kita pergi negara lain, bukan hanya paspor yang kita perlu visa. Kamu tahu visa? Entry, kemasukan. Bukan hanya paspor. Immigration kena cop visa. Ada hak untuk tinggal atau tidak. Walaupun kita ada paspor, kalau kita tidak ada hak untuk tinggal, paspor itu tak guna. Betul? Mungkin paspor itu guna di neraka. Jup. Visa daripada Roh Kudus menyiapkan kita untuk pergi ke surga. Amin. Oleh itu Yesus mengatakan, saya akan memberikan kamu seorang penolong. Dalam firman Tuhan ayat 8:14, semua orang yang dipimpin Roh Kudus adalah anak Allah. Hanya anak Allah yang dapat masuk ke surga. Adakah kita dipimpin oleh Roh Kudus? Haruslah kita mempunyai Roh Kudus. Terimalah Roh Kudus daripada Yesus. Mintalah pada Yesus. Yesus mengatakan, mintalah daripada saya akan beri. Roh Kudus ke dalam hati kita akan memimpin kita menjalani dunia ini supaya kita mempunyai visa. Ya, ketiga adalah karakter. Kerana Roh Kudus datang ke dalam kehidupan kita adalah untuk membinakan karakter kita seperti siapa? Anak Tuhan Yesus. Kalau kita lihat cermin, kita lihat, wah, ini rupa saya, ada rambut putih. Tapi sebenarnya kita harus lihat, adakah kita serupa Yesus hari ini dalam kehidupan kita? Adakah sikap kita, karakter kita serupa Yesus? Yang dikatakan di Roma 29. Kerana orang yang dikenalnya terdahulu, itu juga ditetapnya terdahulu, akan menjadi serupa dengan teladan anaknya. Teladan anaknya. Anaknya siapa? Teladan Yesus. Anak Tuhan itu Yesus. Kita harus diperlengkapi mempunyai karakter seperti Yesus. Kerana kalau kita masuki ke surga, peraturan surga berlainan seperti kita pergi ke luar negara. Bayangkan di Malaysia. Kalau kita ludah, tak apa, tak didenda. Kalau kita makan chewing gum, kalau kita pergi tengok wayang, suka orang makan chewing gum. Lepas tu, letak bawah kerusi. Peraturan apa ni? Peraturan Malaysia, tak apa-apa kan. Kalau kita pergi ke Singapura, tengok didenda RM1,000. Betul, meludah didenda 500. Makan chewing gum didenda. Kenapa? Kerana peraturan berlainan di negara-negara tertentu. Di syurga juga peraturan berlainan. Dosa kita. Kalau kita mempunyai karakter Kristian tapi tidak bayar hutang, peraturan berlainan di syurga. Karakter berlainan. Kalau kita selalu marah-marah, memaki, menggosip, peraturan berlainan di syurga. Ada orang mengatakan, nearness is likeness. Kalau kita semakin dekat, kita akan semakin bersama. Berdekat dengan Yesus, kita akan serupa dengan Dia. Kalau kita ingin menjadi jago memasak, masaklah dengan jago masak. Masaklah jago. Kita akan menjadi jago masak juga kan? Kalau kita bersama dengan jago gosip, apa kita jadi? Jago gosip juga kan? Nearness is likeness. Pilihlah di dunia ini. Siapa yang kamu ingin ikut? Ikutlah ya teladan Yesus. Amin. Dengan pimpinan Roh Kudus, karakter kita diubahkan untuk menjadi serupa anak Yesus. Amin hari ini. Katakan, saya ingin menjadi serupa dengan Yesus. Amin. Hafalkan firman Tuhan. Hafalkan. Supaya firman Tuhan selalu ingatkan kita. Firman Tuhan adalah Yesus.
Tapi kita diingatkan melalui Roh Kudus. Kalau kita bertemu satu keadaan, Roh Kudus akan mengingatkan, kamu harus menjadi teladan Yesus, kamu harus ambillah firman Tuhan itu. Amin. Biar dia kerja dalam kehidupan kita. Mari kita teruskan. Yang kedua tentang visi adalah untuk melayani bersama dengan Yesus. Tuhan ingin kehidupan kita berkekalan supaya kita masuk ke surga, bukan untuk duduk begitu saja, tapi melayani bersama Yesus. Amin. Oke, apa yang dikatakan firman Tuhan di Matius? Kepadamu akan kuberikan kunci kerajaan surga. Wow, siapa ada kunci gereja hari ini? Ya, kalau kita ada kunci gereja, jangan pikir kita ini berseronok, kerana kebersihan tanggung jawab kamu. Kalau orang datang ke worship, tanggung jawab kamu. Kamu harus buka kunci, buka pintu gereja, lampu semua tanggung jawab kamu. Betul? Tanggung jawab. Yesus kata apa? Oh, kita harus ada kunci surga. Maksudnya, siapa buka pintu saya berikan lalu. Bukan, tanggung jawab. Melayani. Amin. Kepadamu aku berikan kunci kerajaan surga. Okay, next slide. Kerana Yesus mengatakan kepada kita semua di Wahyu 20, berbahagialah anak kuduslahnya yang mendapat bagian dalam kebangkitan pertama itu. Kematian yang kedua tidak berkuasa lagi atas mereka. Tetapi mereka akan menjadi iman Allah dan Kristus. Saudara-saudari, di dunia ini kita disediakan menjadi iman Kristus di dunia yang akan datang. Oleh itu, karakter kita sangat penting. Apa yang kita lakukan itu sangat penting. Apa yang kita tidak lakukan itu juga sangat penting. Kerana kita harus menjadi iman. Memerintah bersama dengan Yesus di dunia yang akan datang. Saintis terhairan, tentu. Kalau dulu mereka lihat galaksi, mereka pun boleh kira. Kan? Dari dunia ini tengok saja bintang-bintang, boleh kira. Sampai mereka mempunyai teleskop, sampai mereka mempunyai satelit hantar ke luar angkasa, terperanjat mereka. Bertriliun bilion bintang-bintang di dunia, di angkasa. Dan Tuhan adalah luar angkasa. Bayangkan betapa besar kerajaan Tuhan. Kalau Tuhan mengatakan kepada kita harus melayani selepas kita mati di dunia ini, kita dimaksudkan kita akan juga melayani Tuhan. Di mana-mana tempat yang Tuhan berikan kepada kita. Amin. Ini yang sangat penting bagi kita. Mereka akan menjadi iman Allah. Apa yang harus kita boleh pakaikan? Jangan lupa, visi ini adalah hala tuju bagi kita untuk ke satu tempat. Kalau kita tahu apa tujuan Tuhan, tentunya kita akan menjalan ke dalam visi Tuhan. Next slide. Inilah 3 benda yang saya ingin sampaikan. Satulah membawa jiwa-jiwa. Ya, membawa orang kepada Tuhan, melayani Tuhan. Kalau kita mempunyai hati pelayanan, kita akan membawa. Ini yang dikatakan oleh Matius 28, Yesus mengatakan kepada kita. Kerana itu, pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku. Dan baptislah mereka, nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Membawa jiwa-jiwa. Kerana kita mempunyai kunci surga. Dan kita haruslah menjemput orang kepada Tuhan Yesus. Seperti kita dijemput kepada Tuhan Yesus. Kalau tidak ada orang mengkhotbah kepada firman Tuhan kepada kita, adakah kita datang ke gereja ini hari ini mendengar firman Tuhan? Tidak.
Kalau tidak ada seorang daripada kawan kita yang membawa kita ke gereja, ada kita datang ke gereja hari ini? Mungkin tidak. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kamu, saya berterima kasih kerana kamu membawa saya ke gereja. Amin. Membawa jiwa-jiwa kepada Tuhan. Bukan hanya kita memberitakan, oh Yesus ingin kita mempunyai hidup kekalan. Tapi kita membawa mereka menjadi murid kepada Yesus. Amin. Melayani bersama-sama di gereja ini. Yang kedua adalah mengembangkan gereja. Mengembangkan gereja adalah pelayanan. Kalau kita ingin mengembangkan gereja, oleh itu haruslah kita mempunyai sikap untuk melayani di dunia ini untuk Tuhan. Kalau kita ingin melayani, kita akan melayani Dia. Kalau kita tidak ingin melayani di gereja Tuhan, kenapa kita masuk surga? Betul? Kalau kita tidak ingin melayani Tuhan di dunia ini, kenapa kita masuk surga? Jangan kata, oh saya tua, saya sudah tidak ada masa untuk melayani Tuhan. Tidak, kamu masih ada tenaga untuk berdoa. Seperti bapak saya melayani Tuhan, berdoa untuk anak-anaknya. Terima kasih kepada bapak saya, kerana sebelum saya datang ke Kuching, saya balik kan, hari raya Chinese New Year. Sebelum hari raya Chinese New Year. Saya meminta bapak saya berdoa sebelum saya balik. Untuk saya, seperti dalam firman Tuhan, Yakub berdoa untuk anak-anaknya, ke-12 anak dia. Isaac berdoa kepada anak Esau dan Yakub untuk warisan daripada bapa. Amin. Saya minta bapak saya berdoa supaya warisan bapa dalam kepada saya. Amin. Inilah harus kita sebagai melayani Tuhan. Jangan kata, oh saya sudah tua, masih ada bertenaga. Amin. Apa itu? Age hidup, age bersemangat. Amin. Selaku aku bernafas, aku tetap bersemangat. Amin. Orang Iban sini. Age hidup. Pengalaman. Berjuang ya. Amin. Oleh itu hari hop sparrow ya. Sparrow, dum sparrow ya. Mas sama ya. Age hidup, dum sparrow adalah kalau kita bernafas, kita tetap ada berharapan. Sparrow itu pengharapan. Amin. Maksud gereja kita lah sparrow. Dum sparrow adalah Sarawak, ya. Kita tahu kan? Dum sparrow. Anyway, mengembangkan gereja di mana-mana kita berada. Haruslah mempunyai attitude. Oh, saya dikirim ke tempat bekerja di mana tidak ada LG. Saya harus melayani, mengembangkan gereja di sana. Amin. Haleluya. Karena kita melayani Tuhan. Kalau kita menyembah, ya kita menyembah Tuhan. Kalau kita suka menyembah Tuhan, haleluya. Karena di dalam surga kita akan menyembah Tuhan. Kalau kita tidak suka menyembah Tuhan, kenapa kita masuk surga? Betul? Tanya Tuhan. Karena pergi sana boring ya, semua menyembah Tuhan. Tanya Tuhan, saya mau pergi ke neraka kerana banyak parti. Ada selebriti sana. Tak payahlah menyembah Tuhan. Tak payah datang gereja. Betul. Menyembah Tuhan. Mungkin hati attitude menyembah Tuhan. Ketiga, misi dengan Yesus. Belum. Belum saya. Misi dengan Yesus. Matius 28, 20. Dan Yesus mengatakan, dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Amin. Akhir zaman. Yesus tetap bersama dengan kita. Apabila kita melayani di mana-mana tempat,
pasti kita ada Yesus. Oleh itu gereja kita dibina dengan penyertaan Yesus. Dia adalah cornerstone of our church. Semua firman Tuhan adalah tentang Yesus. Penyertaan Tuhan Yesus di dalam kehidupan kita. Apabila kita melayani Tuhan. Bergerak di dalam gereja. Amin. So saya merasa bahwa ini visi Tuhan untuk kita. Ada kadang-kadang saya sebut kepada kita. Supaya menumbuh gereja di mana-mana kita berada. Misi ini adalah untuk kita semua. Kalau kita tinggal di Kota Semahan. Inilah tempat saya yang membina live group LG. Karena LG, kumpulan kecil itu gereja kecil. Kalau kita tinggal di mana-mana tempat, katakan saya ingin melayani Tuhan. Melakukan misi dengan Yesus. Ada amin di sini? Yang ketiga tentang visi Tuhan untuk kita adalah untuk memerintah bersama Yesus. Memerintah. Tadi kita mendengar melayani. Sekarang memerintah. Apa yang dikatakan oleh Yesus? Next slide. Apa yang kau ikat di dunia ini akan terikat di syurga. Dan apa yang kau lepaskan di dunia ini akan terlepas di syurga. Apa yang Yesus ingin katakan kepada kita? Di dunia ini kita mempunyai authority. Dan di syurga kita akan menjadi raja-raja bersama dengan Yesus. Kalau kita lihat apa yang dimaksud? Kalau Adam dan Hawa tidak berdosa, dunia ini tetap berterusan. Orang tidak akan mati kan? Dunia ini akan bukan 9 bilion, hari ini 9 bilion orang. Tapi mungkin berbilion-bilion kan? Orang tak akan mati. Semua terkumpul bersama-sama. Kalau Adam dan Hawa tidak berdosa. Dan tujuan Tuhan adalah supaya anak-anak Adam dan Hawa menjadi raja di dunia ini kan? Tapi dosa datanglah. Kalau kita lihat kejadian, Tuhan mengatakan kepada Adam dan Hawa, kamu akan menguasai dunia ini. Adakah gajah menguasai kita? Kita menduduki gajah kan? Semua binatang di dunia ini dikawal oleh manusia. Betapa hebatnya manusia. Tapi Tuhan ingin memberikan kita lebih daripada itu. Apabila kita hidup kembali bersama dengan Yesus, galaksi-galaksi akan dikawal oleh manusia. Amin. Ini macam outer space sudah. Alien sudah. UFO sudah. Tapi jangan risau. Ini rencana Tuhan di masa depan bagi kita semua. Tapi di dunia ini kita harus mempunyai sikap melayani Tuhan, memerintah. Oleh itu, kadang-kadang kita diberi kuasa di dalam dunia ini. Ya, next slide. Berbahagia kuduslah yang mendapat bagian dalam kebangkitan. Ya, saya tadi highlight. Dan mereka akan memerintah sebagai apa? Raja bersama dengan Yesus 1000 tahun lamanya di dunia ini. Dan selebih itu di berkekalan di dunia akan datang. Yesus sudah sediakan semua ini di masa depan kita. Oleh itu haruslah kita tahu bahwa rencana Tuhan bukan hanya untuk kita 70-80 tahun di dunia ini. Tapi rencana Tuhan adalah selama-lamanya. Pada hari ini marilah kita berusaha melakukan yang terbaik di dalam dunia ini. Amin. Kuasa Tuhan, otoriti Tuhan telah diberikan kepada kita. Kalau ada principality dan of darkness, setan-setan untuk mengganggu kita dalam kehidupan. Kita mempunyai otoriti daripada Yesus. Jangan takut pada mereka. Karena otoriti Yesus diberikan kepada kita. Amin. Oleh itu, slide yang terakhir. Dalam Roma 30, saya ingin terangkan sedikit. Ini yang diberikan. Dan mereka akan ditentukannya. Maksudnya, orang yang dipanggil oleh Tuhan, mereka itu akan dibenarkan Tuhan.
Di dunia ini kita dibenarkan. Maksudnya kita di-sanctified. Apa yang celah-celah ada yang selalu kita menyebabkan kita di dosa, Tuhan masih bekerja dalam kehidupan kita. Tapi pakailah otoriti daripada Yesus. Amin. Roh Kudus untuk memimpin kita. Supaya dilepaskan daripada dosa-dosa. Supaya kita dibenarkan. Dan mereka yang dibenarkan, mereka itu juga dimuliakan. Maksudnya, apabila kita bersama dengan Yesus, kita akan dimuliakan. Bukan kerana kita baik, tapi Tuhan dia baik bagi kita. Dimuliakan. Amin. We will become perfect, a glorious church for God. Mari kita berdiri sekarang. Kita akan menyanyi lagu Hosana, ya, Hosana.